Nan. Auewa! Kua tae moata mai koe. Kei hea Nui? Kei konei au Nan. Ah, haramai kōrua ki te kihi a Nanny. Oh, poor Nan. Ah, kawe atu o kōrua tueke ki te rūma. Haramai. Ai, Nan. I rongo koe i tana hā? Kawe kōrero pēnā. Kei te pēhea kōrua? Oh Nan, kua tino mokemoke au ki a koe. Oh. Nan, he kaha nō tāu tamāhine ki te tohutohu mai i a au. Kaua e māharahara e moko, he tohutohu i runga anō i te aroha. Nan, he aha ngā mahi papai ka mahia e tātou i ēnei hararei? Kaua e māharahara, akuanei kōrua ka kite. Ooh! I tata wareware i au a kōrua perehana. Perehana? He aha ki ōu whakaaro? He tare hou pea! Hoo! He aha ki ōu whakaaro? He teihana tākaro hou mō te whare! Ka pai, kapia o kōrua whatu! I mea mai o kōrua mātua kei te iti haere o kōrua kākahu, nē Nui? Oh Nan! Nā reira, i hokona e Nan he kākahu hou mō kōrua. Whakatūparangia ngā whatu! Whoa! Mīharo ēnei kākahu, Nan! Tō māua waimarie! Āe, he pai, nē? Kuhuna o kōrua kākahu kia whakaahuatia ai kōrua. Āe, Nan! Kua rite mai māua, Nan. Ooh, ka pai! Ooh, te mutunga mai o te rerehua kia whakaahuatia kōrua. Menemene mai e moko! Kia kātahi anō te whakaahua mō taku pukamata. Oh, Nan!